zatsala pang'ono kuchitika zonsezi zatsala pang'ono kuchitika. Takulandirani okondedwa omvera kwina kulikonse kumene muli, kumene mmakwanitsa kumvetsera mapulogalamu yoti matulutsa osiyanasiyana kuphatikizapo iyi yokambirana zinthu za nthawi yakumapeto, kunena kuti kodi ndalama yosagwira ndi manja imene ili pakhonde pa nyumba yanuyo, komanso chiphatso chaunzika chosagwira ndi manja chimene chili nthumba lanulo ndikuyenera kukhala nacho masiku ano otsiriza, kodi zili ndi kuopsa kwina kulikonse kumoyo wauzimu? Kodi ndi tchimo kugwiritsa ntchito ndalama yosagwira ndi manja, kapena kukhala ndi chiphatso chaunzika chosagwira ndi manja? Kodi ndi tchimo? Nanga amene angapange chisankho chosagwiritsa ntchito zinthu zimenezizi, moyo wa dziko lapansi ukhala motani? Nanga amene asankhe kugwiritsa ntchito zimenezizi, chitachitike kwa iwo nchiyani? Tabweranso pagome pano kudzakambirana chifukwa cha mafunso amene anthu mudafunsa utamutha msonkhano wa kungumbe, ndi ena ambiri mafunso amene akumabwerabe pakati pathu. Lero tiliponso monga amene tinalili pa tsiku la dzana lija. Pati ndi sister Pepani, Sister Gertrude. komanso tindi abusa Kero Sigremu kutsangano. komanso Elda Jovu kunkatabe. tithokoze Mulungu wakumwamba bwenzi mwabweranso pa zokambirana zathuzi. Tipemphe Elda Jovu timpemphere. Tipemphere. Atate mu dzina la Kristu Yesu lilemekezeke ndi kuwezeka dzina lanu, chifukwa mwatipatsanso tsiku lina ndi nthawi ina ya mtengo wapatali kuti tikonza kukambirana mawu anu, tikonza kukambirana zimene Yehova mwafuna ndi kulola kuti titero. Popeza ndi mawu anu, tikupempha kupezeka kwanu pakati pathu, kuti zimene tikakambirane zikakhale zotsogozedwa ndi inu. Yehova, tikapempha nzeru, tikapempha luntha, tikapempha ngakhale kuganiza kwabwino, kuti mzonse tikachite ku ulemerero wanu. Mutipatse makutu omvetsera, mutipatse mtima wodekha, ndi kuti china chilichonse tikachite monga mwa chifuniro chanu. Mukhale nafe kuti tisamalire kutetezera mu nthawi, popeza uku ndiko kupempha kwathu mu dzina la Kristu Yesu. Amen. Amen. Gwirani choncho ndimafuna ndipange china chake kuti ndiwerenge funsoli. Okay. Omvera, kukumana kwathu kwa lero pa 22 January, omvera ino chokera komwe ku Blantyre adatumiza funso ili potsatira zokambirana zathu zimene tinali nazo pa dzana. Kufunsa motere, pa nkhani ya simcard re-registration kulembetsanso koyambirira, kodi ndekuti ndifuna ndidzimasulire mchichewa kinako kuti aliyense amve bwino, kodi ndekuti ngati sitilembetsa pano azitumiki ndifeyo nkhosa, ndekuti tikutsekera uthenga basi kukwaniritsa za pa Daniel chapter 12? Funso loyamba akufunsa moteromo. N'chifukwa chani ndikufunsa chonchi? Zikutanthauza kunena kuti tikwanitsenso kumalumikizana anthu sizitheka, chifukwa zonse zalumikizika ku mafoni. Kuti tipangitse print matraki amene timapangitsa kapena mabuku, kuti tikwanitse kugawa kwa ena kuwafikira ndi uthenga ponseponse, ngakhalenso kugawana mauthenga kudzera pa zolumikizana social media monga mene zimachitikira sikuthekanso.
kodi ndikuti mulungu walola kuti tisiye njira imeneyo ndeti dzingopita ndi mabaibo khomo ndi khomo kulalikira? Kodi zikutanthauza kuti sitingapite madera ena akutali tinene kuti mulungu walola izi? Endi tikhaladi tikulembetsa, kodi tikhaladi tikulembetsa mayina athu m'buku la Satana? Funso limenelo. Ineyo ndikupempha kuti mundithandize, nanenso ndikupemphera kuti mulungu andipatse chisankho choyenera ngati momwe anandithandizira mu nthawi ya covid. Ndi akudzanena kuti tsiku labwino, Ambuye akudalitseni. Omvera, funso limene okondedwa ena adafunsa kuchokera komwe ku Blantyre ndi limeneli, kutsatira zokambirana zathu zimene tinali nazo padzana. Anzanga, ndikuwa funso malimva. Tiene da jovu? Eu da jovu? Okay. Kita identify mafunso amene ali mu funsoli mwina choyambirira kuti tikhale ndi direction yabwino. Kutero kuti usitipamba kukambirana, ine ndakufunsa kuti ndikhulupirira anzanga mafunso amwamva. Ndakasipa zokambirana basi communication imeneyo. Abusa Gremu, makutu anu aamba mafunsowa? Ambiritu mvetseteka. Sister Gertrude, mwakonzeka? Konzeka brother, timaenda kukonzeka. Ameni. Inu eda jovu mundu yofunsa mafunso yari kupezani maso ndi maso kumakufunsani. Mumuyankha? Ndikoza kumuyankha ndithu. Oho. Nkumuza kuti asarove ndi kuwerenga machapter amene ndimpatse. Oho. Omvera, bwalo lino likutero kuti mafunsowa takonzeka kukambirana nanu, kusanthula malemba ndi kuwuzana zina ndi zina zimene dzikonso likukonza. Ndeti wasanthula mafunsowa tione kuti tikuyambira nawo pati, komano mukamvetsera bwino mafunsowa mupeza kuti ndikumeta chokera kuja zikugwirizana sizikusemphana, ndeti zikhanga tikumapondanso nthawi zina mwakale muja ndikumapitabe chitsogolo. Komano tisadagawe mafunsowa ndapempha Abusa Gremu atibwerezere kuwerenga chivumbulutso chapter 13 verse number 16 ndi 17. Chivumbulutso chapter number 13 verse number 16 ndi 17. Ndipo chichita kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi mfulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo. 17. Ndi kuti munthu kugula kapena kugulitsa, koma iye yekha akukhala nacho chilembo, ndilo dzina la chirombo kapena chiwerengero cha dzina lake. Omvera, pamene tikuyamba kusanthula za funso ili ndi mafunso ena, tisayiwale m'mutu mwathu kuti ulosi udaperekedwa pa chivumbulutso chapter 13. Mmene akuti chichita kuti akunena za ulamuliro wa dziko lapansi ndipo ndi America. Ndi mmene America akuonetsera mphamvu zake ku dziko lapansi, maso athu ayambe kumatseguka. Tikunena pano kuli msonkhano ku Switzerland wa Davos, ndipo dzuloli president wa ku America anali kumeneko Donald Trump. Wayankhula mawu amphamvu ndi aukali kwambiri kuwauza azungu anzake kunena kuti palibe chimene mungachite china chilichonse panokha ngati America palibe. America akakwera mmwamba inonso mutsatira mmwamba momo, akapita pansi inonso mutsatira pansi pomwepo. Ndipo azungu sanali chete kumvetsera kukamwa kwa Donald J. Trump akuyankhula. Ndakunena kuti
chikatero chirombocho ngakhale wakumudzi ngakhale wamtawuni ndi wophunzira kodi kapena ayi akuti adzakakamizidwa kuti andre chilemba pa dzanja komanso ndi pamphumi pake. Ngati munthu sangakhonze kulandira chilemba chimene wakakamizidwacho pakubwera nkhani akuti sangakhonze munthu kugula kapena kugulitsa za malonda zimenezo. Ndeme tikamba kukambirana zimenezo mmutu mwathu zikhalemo kusanthula momveka bwino. Anzanga, mafunso amene ndawerenga aja mukuganiza kuti tiyambe pati ndi funso liti? Sister Gertrude, maganiza bwanji? Apena pali ponse maka mwina titayang'anira kwambiri mbali yonena kuti kodi ndekuti tikuyang'ana za chivumbuluso mauloso apa chivumbuluso 12 ukukwaniritsidwa, mwina tikhozanso kuyambira pamenepo zabwino bwino. Ndikufuna kuti anzanga akhoza kunena kuti tiyambire pati. Elder Jove? tingoyambira pamene anena sister. Musa Graham? Ndime kale mwe. Chabwino, ndimafuna kuti tisanayambe kuyankha mafunsowa ndikufunseni kaya anzanga kuchokera tsiku limene tinasiyana lija kudzafika pano. Nkhani zokhudza ndalama osagwira ndi manja ndi nkhani zokhudza ma ID osagwira ndi manja digital. Mwamvako zotani zimene zikuchitika ku dzikoli? Ngati ena mwamvapo kanthu. Tiyamba ndi Musa Graham. Ine unena zoona zimene ndazitsatira tikuzimva bwinobwino izokha za ndalama imene yaonjezeredwa mu foni iyi apapa zopanga registers sinnamveko kena kalikonse mwina ndi chifukwa choti information yokulibe koma ndikhulupirira anzangawa kakhale nako. Sister Gertrude? Mwina chogwirika kwenikweni choti kuoneka mutu wake ndi maso paja timakhulupirira tikaona kapena kumva chenichenicho sindinachigwire, koma ndimapanga 1+1 kupanga =2. Chimene ndikuyankhulira izi, maiko akupanga recruit anthu amene agwire ntchito yona kalembera wa anthu m'maikomo achitopatsana madeti ndithu kuti Mozambiki malire pa deti lakuti, kandi ku Kenya malire pa 17, Malawi yonso ali mkati momwemo moti mwina kamati tikuchita pass budget ya 2026-2027 ikangoti adutsa kalembera ayambika. Sono amakhala kuti tikamati budget amaliza ndekuti mwina chamwe April umo mapita uko. Komano tapasidwa malire kuti by March aliyense akhale atapanga register simcard. Zikutanthauza kunena kuti pomabwera mmakomomo ozati tikupanga kalembera aliyense akuyenera akhale ndi nambala imene wapanga register kale ija. Imeneno nkutheka mwina poti sitinafikeko koma malembesedwe apano pakalembera wapano akuyenera china chilichonse chimene tingathe kuchiyendera chikachitike malo omwewo, kaya mwina kujambulana nkhope takupereka zala zija ngati mene zakhala zikuchitikira masystem ena mbuyomo. Kutanthauza kunena kuti mwina zochitika izizi zitha kutitengera ku chinthu chinanso chimene mwina tikanatha osayembekezera kapena kuganizira kuti titha kupondamo, koma tipondamo tisakuzindikira zoti tikupondamo. Chimenechi chimeneno ndinangopanga 1+1 kupanga =2 ndithu mwina ndithere pamenepo. Elder Jove?
ndikhulupirira mafoni mwanumu wandira ma message okhudzana ndi 2026 digital WhatsApp. Ndithudi. Chimene ndi chimene ndachionene mwachangasanga. Kuti chinthu ichi chafikaso mpaka ku 2026 digital chakuti ndekuti anthu kodi akudziwa munyengo imene tili kapena akudziwa chimene chikupangika. Ndithudi. Komanso akuchita kufunsa kuti inuyonso ndi digital yo kapena muli mu digital mo. Zona vina pansika wina ndena kumanda bambo awiri wina nsilamu wina wachipostoli. Ndene ndikugula katundu ndinamva anthu aja akambirana nkhani za ndalamazi koma ndalamazi. Ndene ndati apolowera pajamba pamenepa. Ndene ndikuwauza kuti ndalama tapepa ayikutha ndi anazidzimuka mpaka anasiya zimene panga kuti tabwera ni mukhale apa mundifotokozere. Ndene ndikuwafunsa kuti inu mufoni mwanomo simunalandire uthenga oti chakinyonyo cha digital ali uthenga umene sunafike ndarayito foni ine iliyonso uthenga uyalandira tatenga ni foni yanuyo kuona ali idi. Ndezango ndikumbutsa mama sister anena kuti tigwera ku chimene anthu sitimachiyembekezera. Chifukwa takumedwa ndi dzikoli zina zikabwera mmafoni mwathumu timona ngati zopanda ntchito. Muone abambo ndachipembedzo ozindikira zochitika koma zokuthenga bwera mufoni mwa digital wa gwedeze mu ubongo wawo sanakhonze kutero. Ndimenenso ambiri tagwere mu ukondewo tigweramo choncho. Kuonjezera pa zimene anzanga manena ine ndimafuna nene kuti pakatipa pamazungulira chikalata cha ntchito kuti nobungwe la National Statistics ilikulemba anthu ntchito nde kwabweranso uthenga onena kuti iyayi ndibodza. Ndeni mamuza munthu wina ku maofesi akulu kunena kuti kutereko chinthu chikatuluka chonchi kumakhala kuti zinthuzo zayandikira. Moti chaka chino kuchitika zosemphanitsika ndi mene anthu timadziwira nkhani akalembera. Chifukwa anthu tikuyembekezera kuti kalembera wina akwene obwera mu 2028. Koma chaka chino sizikhala choncho ndesada ndimvetsetse. Ndeni zimene sister Gertrude abafotokoza ayi tiona zambiri. Ndimafunanso ne kuti chimene ndachimva china nchonena kuti ku dziko la ku Thailand anapanga kale zimene tikupanga kunozi ndipo analumikizitsa ma simcard ndi ma digital IDs. Ndiko kumachitika zinthu zachilendo kumeneko. Amuna ena anakwera galimoto kuchoka dera lina kupita dera lina. Koma akufika dera linalo mwini wake wa taxi kachitsulo kamene ali nako iye galimoto kako mwapatsidwa tizitsulo topanga track anthu kaya atizona kanayamba kuonetsa kagesi kofira tiki akumuti akudumpha malire tiyerekezeti munthu akuchoka Lilongwe akufika Dedza pali chikwangwani paja kuyamba panga tiki karedi ndi driver anosera inuyotu simuli mukalembera wa boma malire anu akuthera kuno kumene mngweno makhali ndi kumene mwachokako mukaongoloka apa akugwirani anthu aja mpaka anadzidzimuka. Ndezi kuoneka kuti nkhani yakulumikizitsa ma simcard ndi ma digital IDs ilowera kotsekerana malire kuti iwe ndi waboma lakuti sungatuluke udzikhala amene. Ndimafuna ndikuonera chokhachi zina zizikamba mkati mwa zokambirana zimene ndadzipeza ndi inenso ndingotero kuti ndapeza zimene zinani. Omvera tikuyambapo kukambirana funso ndilonena kuti kodi mmene zikuchitika zolembetsanso ma simcard tinene kuti uloso pa Daniel chapter 12 ukukwaniritsidwa mbusa Graham uloso wake kuti pa Daniel 12
mukungoti Daniel 12 ndiyense kapena pali verse imene kamba mwachindunji. ndimafuna ndione kuti mwitsatira bwino ena chovu nkhani yake ili pa Daniel 12 yotsegera utenga mayimba mbusa Graham. Okay, tiyeni da chovu. ndimaona ngati utengawu kudziko lapansi ine ake akhoza maganizo oti akufuna kuutseka kuti usalalikidwe chifukwa cha njira zimene ine akewo ayika komano utengawu ulalikidwabe mpaka kumapeto pa zifukwazo ndizifotokoza komano ganizo loyambirira ndiloti akufuna kuutsekera utengawo kuti usamveke ganizo loyambirira ndilimenelo limene ndiye mwina abusa Graham tangowerenga Daniel chapter 12 muwerenge verse number 1 mpaka na 4 mpaka 9 chabwino. Ine nafika mpaka ndi pa 9. Ndende yambire 1 yo mpaka ndikufika 9. Ndipo nthawi yomweyi adzauka Mikaeli kalonga wamkulu wakutumikira ana a mtundu wako. Ndipo padzakhala nthawi ya masautso inakhale yotere kuyambira mtundu wa anthu kufikira nthawi yomweyi. Ndipo nthawi yomweyo anthu ako adzapulumutsidwa yense amene ampeza wolembedwa m'buku. Verse number 2. Ndipo ambiri aiwo ogona mfumbi lapansi adzauka, ena kunka ku moyo osatha ndi ena kunka ku manyazi ndi mnyozo osatha. 3. Ndipo aphunzitsi adzawala ngati kunyezimira kwa thambo, ndi iwo otembenuza ambiri atsale chilungamo ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi. Verse number 4. Koma iwe Daniel, tsekera mawu awo nuwakomere chizindikiro buku mpaka nthawi yachimaliziro. Ambiri adzathamanga chauko ndi chauko, ndi chidziwitso chidzachuluka. Pamenepo ine Daniel ndinapenya, ndipo taonani anayimapo awiri ena, wina mphepete mwa mtsinje tsidya lino ndi mnzake mphepete mwa mtsinje tsidya lija. Ndipo wina anati kwa munthu wovala bafuta wokhala pamwamba pa madzi a mu mtsinje, chimaliziro cha zodabwitsa izi chidzafika liti? Verse 17. Athawa amenewa ndingomaliza kuwerenga tete atenge ndingomaliza. Okay. Verse number 7. Ndipo ndinamva munthu wovala bafuta wokhala pamwamba pa madzi a mu mtsinje, nakweza dzanja lake lamanja ndi lamanzere kumwamba, nalumbira pa iye wokhala ndi moyo kosatha kuti zidzachitika nthawi ndi nthawi zina ndi nunso, ndipo atatha kumwaza mphamvu ya anthu opatulikawo zidzatha izi zonse. Ndinachimva ichi koma wosazindikira pamene ndinati, mbuye wanga, chitsiriziro cha izi nchiyani? Ndipo anati, pita Daniel, pakuti mawuwo atsekedwa nakomeredwa chizindikiro mpaka nthawi ya chitsiriziro. Ambiri adzadzitsuka ndi kudziyeretsa nadzayesedwa ndi moto, koma oyipa adzachita moyipa, ndipo palibe mmodzi wa oyipa adzazindikira, koma aphunzitsi ndiwo adzazindikira. Kathokoza. Euda chovu mumanena paja ndi pamene tawerenga apa. Ndeti kupatseni mpata tumuyambepo kunena kuti kodi zochitika zimenezi zakulembetsanso ma simcard ndi ma digital IDs tinene kuti zikuonetsera kuti kumeneko ndi kutsekedwa kwa uthengako
nde tingobwereza kuwerenga verse number 9 ndi verse number 10. Ndipo anati, pita Daniel, pakuti mawuwo atsekedwa nakonzeredwa chizindikiro mpaka nthawi ya chitsiriziro. Ambiri adzadzitsuka ndi kudziyeretsa nadzayesedwa ndi moto, koma oyipa adzachita moyipa, ndipo palibe mmodzi wa oyipa adzazindikira, koma aphunzitsi ndiwo adzazindikira. Chabwino. Ndakuti koma aphunzitsi adzazindikira. Nthawi imene ndimalingalira kwambiri mafunso amene afunsidwa, mabuku ambiri amabwera ndikumandifotokozera mkati mwanga, ndiye ndimachiona kunkhani ina imeneno ofunsafunso anakamba za ndalama, kuti kodi ndiye kuti ndalama zathuzi si basi zikhaso ndi mpata wozigwiritsa ntchito. Ndimaganizira kuti mmene apa akuyika chizindikiro, kuti apapa patsekedwa kaye, ndiye khamu loyipa likupanga chakuyipa kwake, likumaganiza kuti mmene tateremu tathana nazo. Ndimafuna tione nkhawa imene ilipo kuti kodi mesa zimene tikugwiritsa ntchito pano ndi za digital, kodi mmene tikuteremu tikutsata njira yomweyo, nanga patsogolo tikakana kulowa mwiji, kodi sindiye kuti basi uthenga utasiya kulalikira. Ndimati nditere poyambirira pamene Yesu watenga akuphunzira, Yesu asanachoke pakati pawo amawaphunzitsa ndi amawatuma awiriawiri, pitani awiriawiri kwa gawa, ndiye kumawuza zokachita akapita mmuzimu. Ndiye tikawerenga ku Mateyu chapter 10 kapena ku Luka chapter 9 kapena ku Marko chapter 6, pali nkhani imodzimodzi mmene akuwatuma akuphunzira awiriawiri, ndi akuwauza zinthu zoti akamapita achite. Ndi akuwauza kuti musatenge ndalama, mutenge chovala chimodzi, musatenge kamba pa ulendo, kwafotokozera ndithu kuti chakudya mukachipeza komweko, nyumba imene akakulandireniyo mukadya momwemo kufikira tsiku limene mukatuluke njani, mukatuluke mmuzi. Kusonyeza kuti Yesu amauza kuti uthenga ulalikidwe si nkhani yogwiritsa ntchito kapena yodalira pa ndalama. 2, mmene ophunziraja amaliza kuphunzira, ngakhale kumapeto atayamba kukumana ndi zovuta, Yesu atafa, ophunziraja anayamba kumwazikana. Komano atakakumana ndi Yesu achina Petro, nkupenda si Yesu uyu, akuna kuti Yesu atani uka. Mmene amakakumana naye paphiri, atakambirana naye paphiri paja, nkuwalimbikitsa malingana ndi Mateyu chapter 28, 19 ndi 20. Ndiyeno panapekhala chinthu chimodzi chimene chimafunika kwambiri. Chinthu chimenechi chidachitika neno amatsanzika kuti tsopano adzikwera kupita kumwamba. Nthawi imene wazika paphiri Yesu akukwera kumwamba akupita, ndi akuti adakakhala onse mchipinda chapamwamba, nyumba ina chipinda chapamwamba,
mmenemo munali anthu 120. Mariya amayi a Yesu anali momwemo. Anthuwa akuti adali okangalika kupemphera. Nthawi imeneyi nkuti Yesu paphiri pachawauza kuti mukani ku dziko lonse lapansi muphunzitse anthu a mitundu yonse, muwabatize m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndi kuti asunge zonse zimene ndidakulamulirani. Onani ndili ndi inu kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Now mukawerenga ku Machitidwe chapter 1 pamene pali nkhani ya awawa osonkhana 120 ali m'chipinda. Tophunzira okhayayi. Komanso abale a Yesu anali momwemo, munalinso anthu ena mmene momwe amene adali okhulupirira kuphatikiza awa ophunzira. Anthuwa atapatsidwa great commission yopita kukalalikira uthenga ku dziko lapansi ndi kubatiza, asadayambe kugwira ntchito anene kuti alandire chinthu china ndiyo mphamvu ya Mzimu Woyera. Nthawi imene anthu awa adalandira mphamvu ya Mzimu Woyera ndi mmene tsopano adayamba kulalikira kuti kwa tsiku limodzi kapena kwa nthawi yochepa anthu 3,000 anatembenuka ndi kubatizidwa. Imene anagwiritsa ntchito ndi chani? Mphamvu ya Mzimu Woyera. Ndi mphamvu ya Mzimu Woyera idatengera kwina kulikonse kumene anena kuti adani afike kuti uthenga ulalikidwe. Ndiyeno tikhoza maganiza kuti tikatseka njira iyi ndiye kuti uthenga siupita, tikatseka njira iyi uthenga sudani siupita. Komano chimene inu ine tikuyenera kupanga panopo ndicho ndi kupemphera, kudikirira kapena kupempha mphamvu ya Mzimu Woyera ifike pandani, ifike pa ife. Ikafika pa ife tipita ku dziko lapansi popanda mantha, sitionanso kutalika kwa mtunda, sitionanso kuopsa kwa njira, koma chifukwa cha mphamvu ya Mzimu Woyera tikafikira pena paliponse. Kuti sitidalira technology kapena sitidalira mayendedwe oti tiziyenda kuti ndife mfulu chifukwa tili ndi chiphaso cha unzika, kapena chifukwa tili ndi ndalama yosagwirika ndi manja, kapena nkumakhala ndi nkhawa kuti kodi communication yathu izikhala bwanji. Mphamvu ya Mzimu Woyera ndi imene itithandize kuti tizipangana communicate kuti wakuti ali kwakuti kumene akulalikira, wakuti ali kwakuti kumene pakuti akulalikira. Chimene akuti tikukoza ni Mzimu Woyera chifukwa Yesu wanenera onani ndili ndi inu kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Ndiyeno ngakhale lapansi lingatchinge mwa mtundu wanji, uthenga uwu siutha kuita kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Ndimereka itomene kumvera Elder Jovu atsindika kwambiri mbali yonena kuti buku la Daniel medawerenga ku verse number 9 adatitsimikizira ndithu kunena kuti mawu a buku la chinenero akuyenera kutsekedwa, kukhomedwa chizindikiro mpaka na nthawi ya chitsiriziro. Uloso Daniel chapter 12 uli ndi zina zambiri zapazokha. Ndi Elder Jovu akunena kuti pamene uthenga udzaoneke kuti ukutsekedwa, sizikutanthauza kuti siulalikidwanso. Yesu anaphedwa kumene uja kunali kutsingira kuti uthenga usapite ponseponse, koma sizinatheke chifukwa Mzimu Woyera adagwira ntchito mkati mwa ophunzira 12 aja kuphatikizapo ena. Ophunzira 12 anagwidwa kumaletsedwa kulalikira za dzina la Yesu, kumaphedwa nkumathamangitsidwa. Uthenga sunatsekeke kufikira inuyo ndi ine lero tukambirana za uthenga wabwino. Ndi apa atitsimikizira kunena kuti ngakhale zooneka kuti zotchinga zikubwera kufuna kutseka uthenga, koma sizitheka kutseka uthengawo kufikira kunena kuti Khristu Yesu amaliza ntchito yakutitetezera ife mwambamo. Ndi mfundo imeneyo tigwire kwambiri. Ndi mmene azinzangawa akuyankhula Elder Graham uko tikuyang'ana kwambiri funso ili la ophunzirayo osati ophunzira omverayo kunena kuti kodi tinene kuti nkhani izizi zopanganso register ma simcards, ma digital IDs ndi kutseka kwa uthenga wabwino
funso limenelo ndilafunika kwambiri muphunzo. Ansala imene ikubwera mwa chindunji ndi eya. Sasala bangono amai, sasala bangono kuchitika. Sonsezi sasala bangono kuchitika. Ndalama imodzi kugwira ntchito kwa dziko lonse. Munthu aliyense atazipembedza Sande. Wina aliyense chichindo kwa dzanja lake. Sonsezi sasala bangono kuchitika. Sonsezi sasala bangono kuchitika. Sasala bangono amai, sasala bangono kuchitika. Sonsezi sasala bangono kuchitika. Ndalama imodzi kugwira ntchito pa dziko lonse. Munthu aliyense atazipembedza Sande. Sasala bangono kuchitika. Sonsezi sasala bangono kuchitika. Musaderekawa amai zandawi. Musadayetima asiko zandawi. Azakhala nafe ndipo azatiteteza. Azatipima ife ndi mapiko wake. Sonsezi sasala bangono kuchitika. Sonsezi sasala bangono kuchitika. Musaderekawa amai zandawi. Musadayetima asiko zandawi. Azakhala nafe ndipo azatiteteza. Azatipima ife ndi mapiko wake. Sasala bangono kuchitika. Sonsezi sasala bangono kuchitika. Tiyeni tonse oimba, tiyeni tonse tikhale cheru. Tonsefe tiyeni tonse tikhale cheru. Oti posachedwa Ambuye afunate. Kudzatengake kuti akafume. Tiyeni tonse tikhale cheru. Tonsefe tiyeni tonse tikhale cheru.